Broadcasting Company sa balita. Komentaryo. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:08. Ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may nga naman sa aton na magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Martes kita, Abril 13, tuig 2021. Aksyon Hotline. Kumusta naman kamo? Masuki na mo na matag palamati sa kahanginan nga nagamonitor na via on-air kag ang iban araman nagatutok ka via online sa Facebook kag YouTube. Available kita basta may ara ka lang sang internet connection. Aksyon Hotline. Action are tayo hupon checking in diri sa Tuesday presentation until 9:15 in the morning. Aksyon Hotline. Karon nga adlaw damo balita kag mga update kita nga pagatutukan. Masubo-subo ini ang kadtuan sa patrol umpisa pa kahapon, umpisa kagabi ara na dira sa bahin sang San Carlos City, Negros Occidental. Aksyon Hotline. Masubo nga balita ang nagkibot sa bilog nga Negros since nga ang isa sa mga biktima nga ginpatay, gintiro patay kagabi hindi lawg-lahog kag ordinaryo nga persona. Kundiin pa nga nag-umpisa kahapon ang implementasyon na sang curfew for the whole Negros Occidental nga nag-umpisa alas 8 sang gabi. Tubtob alas 4 sang kaagahon, didto pa yan nalutangan no, ang provincial consultant nga si Marton Cui. Aksyon Hotline. Ang inisyal kag pagpangusisa sa mga otoridad kagabi, nagapakita nga mahimo ang nagkomiter sang krimen, ang nagpatay sa biktima, isa ka sniper. Aksyon Hotline. Ibaroon tang pinaka-latest sinagkaroon nga update kag investigation sang kapulisan. Nano bala ang mahimo nangin motibo, madalom nga kaugot o kon rason sa pagpatay sa biktima. Aksyon Hotline. Ano diri ang mahambal sa pamunuan kag liderato sang Negros Occidental Provincial Police Office. Ang pinatyanay subong, actually damo pinatyanay nga nagkalanabo. May magtiyo mga ni sa bago nga ginpatay man bangod sa kutso-kutso man ni atong ginhalinan. Kag hindi lang ina, may masakir maganing bakulod, no? Hindi man aton mapunggan nga ini mga balita sa kriminalidad nga nagluluntad mo. Aksyon Hotline. Pero ang lain sumungway niya pili, ordinaryo ka man nga tawo, pakadto sa isa ka man ka may ginauyatan nga posisyon, do hindi safe how, nano diri masay kag assurance sang kapulisan sa sining nagluluntad karon nga mga insidente. Aksyon Hotline. Ano diri ang reaksyon sang mga provincial officials ta? Right after nga ti provincial consultant ni para sa hospital operation, si Mr. Marton Cui. Aksyon Hotline. Ibaloon tayo na karon dugay ang latest update gikan didto all the way from San Carlos City. Ato pa dito nagtiner si Aksyon Jan Diaz kag Aksyon Brian Morden. Iunahon ta karon sila dugay ang patrol direkta sa bahin sa San Carlos City. Aksyon Hotline. Ano pagid ang mga balita nga tutukan ta karon nga aga? Ariho, may ara na sang mando si Governor Eugenio Bong Lacson nga ang
matabo diri ang San Carlos ta Action Doors ang unahon na. May ara sang 4-day work week no nga ipatuman sa provincial capital no right after ngiti may mga dugang naman nga nagpositibo dira nga mga empleyado. Action Hotline. Hibaloon ta karon ang mga updates ini. Now ari, dugang Sinovac vaccine nag-abot diri sa Bacolod and Negros or intended for Bacolod and Negros Occidental. Actually ginkarga gali niya no sa private nga eroplano ni former Congressman Albi Benitez. No ginkarga padulong di sa aton sa Bacolod. I-check lang naton kay may ara allocation for Bacolod and Negros Occidental. Tisan o ini patigayunon ang pag-roll out naman sang vaccine. Kag sino ang target sini may mga nabilin pa bala nga mga medical workers nga wala pa iya mabakunahan. Action Hotline. Kag sino ang mangin priority diri sa Bacolod City, no? Pila pa ang dapat nga pagabakunahan. Action Hotline. Istoryahan taman karon kay bisan pa man nga may moratorium on travel no sa bilog nga Western Visayas, ang hindi subong maintindihan kay sige man gihapon ang local cases, ang mga increases o pagtaas sa mga local cases. Subot ang malo naman yung problema kay bisan punggan mo pang pagsulod sa mga returning residents sang mga LSI, ara gyapon ay sa mga apor, why naman actually LSI kundi returning residents kagapor, ay tiara gyapon ang cases o gasaka gyapon. Action Hotline. Pero pagkaronan naton ini mga ka-action, unahon ta ang update. Kag ang report sa patrol direkta dira sa siyudad sang San Carlos. Angot ini gihapon sa kaso nga paglutang sa kay Provincial Consultant Marton Cui. Yaring patrol. Si Action Brian or Action Jan? Si Action Jan Diaz sa patrol. Direkta dito gihapon sa lugar. Patrol reports. Action Jan, good morning. Please come in. Anong latest? Mayong aga-action artag sa tanan nga mga ka-aksyon ang patrol, kag-open direct action Brian Morden ang sa gihapon padayon nga nagatutok siling ginapatigay nga investigasyon sa katapo sang San Carlos City PNP kaupod mga ka-aksyon ang scene of the crime operative o konsoko diri mismo sa eksena sang krimen nga naguntad diri sa may Emerald Arcade, Barangay Palampas, Surad sang San Carlos, diri man sa probinsya sang Negros Occidental. Sa report action art ng aton nga mga kapulisan, ang insidente nagluntad takna alas 8 ang takna sang gabi, kag tubtob sini nga matanion padayon pang ilang investigasyon bagot ila pa gina-identify ang mga mahimo suspetsado sa sining krimen kag kung indeed ba nagpwesto ini nga mga suspect mga ka-aksyon. Kung makita diri naton aksyon na next dito naton sini nga matanion action art, may ginabanting diri ang katapo sang scene of the crime operative nga dolo 20 ini siya o higot halin digto mismo sa salakyan sining ni isang biktima nga ginkilala kay Mariano Antonio Marton Key III. No, Marton Key III action mo nga residente sang dalan na Vincent. Ano ba basa sa apelyido? Yaki or Kui? Gina-check na to dre kay may Kui nga ang Kui gid ang pinaka gining pinaka common do common nga pagtawag siya do Kui nga apelyido yan no? Yes, action art. No? Pero kung basahon mo Ki siya kay Q-U-I. Okay. Okay. Sa siling nga makita natin action art, ang iya salakyan abi, amuning isa ka Land Rover, nga nagaduag sang gray, sa gyapon sa pwestong original, kung sa kay nabi ko kagabi naglutad ang insidente, ara sa gyapon, ang direksyon ka salakyan, di ba ining Emerald Arcade, kung atubang ka dito action art sa establishmento, dos dito sa south. And then sa atubang sining Emerald Arcade, yara sa gyapon ang salakyan, nga red siyang gray, wala gid halin, wala gid tandok, o sabi nga gingiyo, isol, o kung gin pa idog action art, ara sa gyapon si original nga posisyon. And ang ginimo nila, mga pasado la set and tak na sini nga aga, nagbalik din katapo sa scene of the crime operative o konsoko sa lugar, ginbuksan nila action art ining salakyan. Kag gin-reenact nila ang nahimo nga nagluntad
antes naman ginluthang ining si Martin na Kwe Action Art, no? Ginabrihan nila ang pertahan sa front seat, sini nga matunion, nakabukas ina siya, kaya digto ginapatihan, digto nagatindog ining biktima, sang inisa ang ginluthang o kung gintiro abe. So pag ang pertahan nga sa front seat, sa driver's seat karon ginabrihan, amo ni ginabutan nila sang higot, ginabanting nila pakadto dito sa area nga ginaaligar nila Action Art dito nakaposisyon ang gunmen o kung ang salakyan nga gingamit sang sospetsado sa krimen. Kaya ang report diri sang kapulisan, initial investigation nga ilagin na palabot diri sa ato na ibaluan nga ini kuno mga suspect ang sakay sa isa ka salakyan kay giluthang ining biktima in long range. But silingon layo. Wala Grabe ba? nagpalapit sa iya Action Art kay giluthang sa layo ang pagtiro sa iya. Ay ning mga wala pa makilala nga suspetsado ang onboard sa wala pa may baluan nga salakyan. Pero according diri sa pili ako naton nga pakig-angot kay Police Staff Sergeant Dwight Fardo, may baluan nila mahimo na posible kung nakuha ka CCTV footage Action Art isang City Hall nga malapit diri sa area mismo. Amo na subo ang ilang ginalantaw diri kay makita naton pagbanting nila straight lang gid kay TV maigo kapag gali nga mga dahon-dahon diri. Kay ang ilang ginalantaw nga posisyon ara dira sa may bangga mismo, dito nila gina-identify nga dito nagatindog o kung dito abi ang salakyan mismo Action Art. And then, ang tadlong sini, may mga Okay. dahon-dahon lang nga hindi gid man amo sinakataas Okay. ang dahon. So action dyan ang ginatudlo mo na subong nga posible dito sila nagposisyon dira sa mga van na inang ginatudlo mo dira sila dapit nagapwesto. Yes, daw amo nang ila subong nga ginalantaw. Nga dira may isa dira ka salakyan nga wala pa na-identify sa aton nga mga kapulisan ako na confirm gid nga dira mahimo naga-posting ining suspect sa likod siyang pagpangluthang Action Art, no? Di ang distansya sinakunanta ko na iniya sa visual kung makita di mga more or less siguro mga 200 meters na. Yes, okay, na din isip-isip naton using online application. Ang distansya range mga around 210 meters, no? Grabe. Diri sa area mismo. Di magambal ka 200 meters ni mga duwanan ni kapusti ka sineko di sa aton sa Bacolod. Na, amo gina, kay ko na taon kanina, ito na distansya ay posted diri, the post, amo ning distansya from diri sa may salakyan mismo Action Art, and then double. Dito pa kadto sa ikaduha nga poste sang kuryente sa may bangga malapit, no? Kung hindi ka tanda magtiro sina and you are not expert, pareho sa imo abi magtiro, hindi ka na kaigo, iya bisan ano pa yung kapin pa kun moving ang target mo? And of course, amo sinatin ni on Action Art, dulom ang area, kaya tigag-i na siya, no? Okay. Last 8 na, so mahimo siguro planado ang ining pagpanglutang, kag naka-on standby na dira. Pero kay na section Brian Morden, na interview diri kay na no ang tagpamuno sa security agency and may pinamag sa kami information. Let's try naton i-check this Action Brian no sang sa piyak diri nga linya Action Art kung may mga additional di siya no nga mga investigation sa lugar. Kaya may paday naton diri ginatutukan ining insidente no nga nagluntad Okay. sinigil sa kagabi diri sa may syudad sang San Carlos. Ari si Action Brian Action Art. Sige, Action Bray, kindly take over. Good morning. Yes, good morning, Action Art. No? Sa gyapon nag-report kita live diri sa syudad sang San Carlos. Halin kagabi, no? Inuras lang sang natabo ining insidente. So, kaina, actually kagabi na interview naton Action Art, ang duha gid ka gwardiya nga diri na na-assign sining nasambit nga building Action Art, no? Ang isa diri nga gwardiya nag-abot siya mga las 7 sang gabi. First day niya Action Art kahapon sa iya sining pagtrabaho diri bilang gwardiya, night shift ini siya Action Art, no? So temprano pa siya nagkadto sa likod kay sa likod sining building nga ini miyara sang Colo compound diri. And ang isa diri the first day yaman ni, pero last 3 na siya nagsulod Action Art, no? So sunod diri sa isa ka gwardiya nga nag-ayo lang sila nga di magpakot sa ila pangalan. Ining isa gid amo ni siyang alalay ni Mr. Kwe halin sa opisina
nga manugguwa na si Kwe. Ang butsulingon tang alalay inang ginopdan niya halin sa sulod sang opisina pakadto diri sa pinaka-entrance or exit double purpose ini nga ara naka-standby ang salakyan sang biktima nga naka-park pagpanaog mo one step action art salakyan niya dayon mo. O kag suno sa gwardiya diri pag abre ni Kwe hinali lang lumigapok o lumagapok. Paglagapok ko ng gwardiya papambalon do nagsagiyong lang sa kilid niya ang bala action art. Grabe, no? Ara sa kilid ni Mr. Quido, half meter ang distance nila. Kaya nagaserve siya nga guard sa ning building, so ti boss mo ina, ara ka dolo distansya lang gamay. Aha. Pagbalikid niya, medyo nag-atras ining si Kwe, pag-atras naghambal agoy-agoy, ang iya sining nga tiil, a sort of nga nabunggo sa gamay nga sa lakaon, kag nakapungko action art. Pagpungko niya, uyat sa dughan, kag amotogin ala palapitan sa gwardiya na ano ka sir na unsa ka. Wala nakasabat si Kwe, Sus. humapa ini action art, no? So, pagkatapos ito, tinatawag sila rescue, nakalambot ang rescue. So, dira pa lang mismo ang gwardiya na check niya nga hindi mayo ang panilagid sang sining nasambit nga biktima action art, no? So ang ini nga gwardiya nga last reason ini siya ginpamangkot naton kon ang mga ang alleged nga may ara sang isa ka van kag isa ka Starex sa uluunhan lang Starex? sining building nga naka-standby prior sining insidente. Okay. Hindi siya maka-sure gid gambal niya ina nga lugar bi sir out naman gid sang akon ginabantayan diri. Pero Okay. kabati gid siya damo ginagahambal nga may naka-standby diri mga alas 4 pa sang hapon. So, mo Diri- tama nun action by, sorry to batin na kay Yes, sir. kagabi, bido, wag ko ka sunod siyang full coverage. Bali ining arcade, kuni private ni siya yung kwan, actually do ground man lang siya nga building, no? Yes, ground lang ni siya action art. Okay. So, bali ang sasagwa sina, nga posible dito ng posting, ang mga suspect, kwan ni siya iya, hindi na ni sakop sang ila sining nga compound. Yes, ang yes ni action art ang ginpostingan sa mga suspect ni Dalan inigyapon action art mo sa ulungan. So sa labuyan sang tanan-tanan action art Okay. kag ang ining van kung i-base naton sa reenactment sa mga ginhimo sang Soko, Okay. kung didto ka sa ginapostingan sang biktima, do hindi mo gid sila matulupangdan action art. Plus the fact lang gabi na siya, gabi na siya ang vision mo kung kisa nagliwat man na mo. Okay. Kung ikaw kumpiyansa kas galingon mo and gapinsar ka nga duway ka man niya ginahuna-huna nga may matandog sa imo, why mo gid mind action art nga sa unhan galito may nakaposting nga isa ka van kag isa ka Starex ang ginamuno nila diri. Okay, kag Ang- ti ara siya sa dalan mo lain niya kung isa gid niya kamo ka compound nga layo pa halimbawa ang entrance nga gate nga pwede kung magsulod gid man siya mag-attempt nga lapit sa imo to kundi maduda ka kag question ka sa gwardiya nga ara na da sa iya. Yes, action art exactly. Ah. Amo na kay way labot sa gwardiya gid ya. May duha ka bodyguard si kwan mo si biktima. Okay. Nga ang isa action art nagapungko goro mga 5 ka dupa halin sa gintumbahan ni biktima nga may bangko na diri nga nagaserbi nga daw park bala action art. Pwede ka nagapungko ng isa. Tapos sa tabok sang dalan may isa pa gid ka gwardiya to nga didto man nagapulupungko action art. So wala gid nila maantisipar nga may nakapark diri nga damo nagahalambal di unusual gid ya action art nga mga salakyan ito. Atong duha ka salakyan. Kagabi, ang una naton nga report nga diri nagapulpanago abi sa do puo nga gamay diri sa may kahoy nga isa diri may bulak dalom. Ato mga kuan lang to mga pananawan sang halos kalabanan kay may ari di bisang sanga sang kahoy nga ginbali action art. Ginbali ini so nagapati nga halos kadamaan kag mga nagapangusyoso man diri hambal nila posible diri gid nagtindog or diri nagplastar. Amo nang ila pag-establish abi. Ang kahoy nga ini action art isa ka puno dako ang isa gamay. Ang nagbali allegedly sining sanga isa ka tricycle driver
Uy. Amo tong una action art ina based sa mga tawo direction art kay halos diri do hindi gid man maghahatag sang statement nila bisan gining kapulisan naton nagaduha-duha gid sa maghatag sang konkreto nga statement action art no Okay. kay ti ginarespeto ta naga under investigate pagin man sila. So pero subong ang pag-check liwat sang soko diri nga posible ang suspect nakasakay sa van kag dira siya nagplastar sang iya sini nga armas luthang action art. Oo, nga hindi gid siya makit-an bisan sino nga maglabay-labay, labi na gid kon imo sa lakyan nakatinted man siya, hindi ka gid ma-recognize kung anong ginahimo muda sa sulod unless kung lion mo gid siya action art. So isa ini sa diri gina-reenact nila subong kag gina-check nila isa-isa. Ang kahoy nga ginamuno ko kay nakagabi kin pang flashlightan man nila kung may agi abi sa mga tikang saka. So far daw wala to action art. Subo naka-focus diri ang soko sining ginbutang nila nga van nila nga as if amo ning ginasakyan sang suspect action art. Ginbutangan nila sang kuret sa Sirimat niyon to inform nga diri dapit naka-standby. And ginatakos nila, gina-check gid nila diri kung tadlong-tadlong gid action art sa kay Kwe ang sniper. Kasi bisan ako sa pinakasimple ko di nga lantaw action art, pagwa ni Kwe sintro gid man sa katama action art mo. Dito sa bansada, sabi, bansada siya dito sa dalan. Ang footwalk kay na halin diri sa corner sang dalan, nga diri nakapark ining van, takadto to sa pagwa ni Kwe, tadlong-tadlong gina action art didto sa iya nga portion gid nga didto sa nagwa action art, no? Okay. So, amo nang gina-establish subong sang soko, even though nga wala ko yan naka-istorya sa soko, pero makuha mo ang ila siri nga mga buot silingon, mga gihon nila kung paano nila ginahimo sa Sirimatinion para matakos. May mga nylon di sa nga ginapamutang Sirimatinion, parang distansya tansya ko di ako lang mga 50 meters away or sobra pag action art ang kalayoon action art, no? So amo na ang sitwasyon, halin kagabi hasta subong wala na digin bayaan sang patrol car sang police kay may plano galing suko nga balikon kag isa-isahon gid, no? So far halin kagabi wala ko di kakita any markings ina balang nagapatimaan nga may ara sila sang may nakit-an abi nga basiyo man lang. Basiyo o kon slag dabi. O kon balines abi. Wala kadi action art man makita unlike sa iban nga mga crimes nga pag-abot mo to sa crime scene mismo mansig butang na sila sang 1, 2, 3, 4, 5. Diri action art limpyo in short. Wala may makuha nga mga ebidensya abi nga pwede magamit sa if in case gid man may filean sila bisang kaso or ipaidalom sa mga laboratory test abi or crime lab dira etc. Subong direction art wala ikaw sang may makita. In fact kambal sa mga taga San Carlos diri puwerteng limpyo ang pagtrabaho action art, no? Suno sa ila. Ti kay kon bisan may basiyo patong nga umawas kon kay ko nagapati kon ang distansya action dry estimate mo mga 50 meters. Yes, action art. Kon gamitan ina sang high powered kag armas nga ginagamit kaya for sniping purposes. Ti kun ara sa sulod sa salakyan tuod paglukso sa tong basiyo hindi to mahulog sa duta dito to sa salakyan. Yes, action art exactly ara lang gid sa sulod sang salakyan kiti sirado. Ang salakyan ti tapos tiro naglakak man lang to suno sa mga nakasulusaksi abi diri nga daway lang sa natabo. Do sa wala lang art, sa natabo. So amo na ang sitwasyon. Anyway, pero ang sigabong sa lupok why abi sang makonsider naton nga ginbutangan sang daw ano tawag sina inang suppressor bla do inang maghinay bla. Yes, action art. Bali may sigabong gid sang lupok nga nabatian. May sigabong action art mismo gwardiya gambal siya na ay usa ka lupok. Paglupok Tingi ba na yan, kita ko na yan sa pelikula, galing na yan mo, may mga silencer bla, na suppressor, mo na butangan, kapag tiro do gamulan na, galing ti si pelikula na iya. Sakto, ay kita-kita, sinaba si may amuman bla, siling ko amon ang rason basing, ay madiparahan,
Ang Wa ay pangkot gid, siya Action itong gwardya nga nagapungko sa gwa to, ay gid siya isang nakita kung anong tabo to dayon pagkatapos. Ginuna yung tumalikid ang biktima, Action Ang Art boss mo. siya. Okay. Kaya sa nag-mind. Tapos ang gwardiya, ang bodyguard personal ni Quezon sa guard, ngara sa tabok, amo to nagdalagan kag nagpasalba ka isa. Okay. Nakapasalba sa iyang hindi mas lama ka-identify gid armas, sabi ambal niya to basi 45 kay may basiyo man to, pero wala sila may nakakita nga iban nga tawong close range abe or nagsuso di na nagpalapit. Wala, Action Art, basta nakibot lang sila lumagapok lang gid kag nag-oy-oy ining biktima, Action Art. In short, kung ikaw abi assailant, ang pagplano mo pagtingwa kay Mr. Marton Cui, hindi mo siya matira o kung inang sudlon mo siya sa opisina na hindi pwede kay may gwardya, may bantay. Yes, Kung Action Art. palapitan mo man siya, may tendency nga ma-monitor kagid siyang nagabantay, masitaan kagid nga anong purpose mo nga nagapalapit kada kagapin pagabi na. Yes, Action Art. Grabe, no? Monitor gid Action Art kung masunod ka dira. Ati dira ka palang guro, nagatikang ka palang pasulod, mauna ka na tumba, Action Art, no? Hindi, prote, mapunggan ka na siyang gwardya nga, sir, sino ka, din ka makadto, ano transaksyon mo, kapin pagabi na niya? Yes, Action Art, damo agad ng balding tanda gid kayo ang suspect. Galing kitikon ang nakita na sa mga sniper ngayon na. Kasi may telescope sight ina siya. Once lisuon mo ng teleskopyo yasin na bisan mo kalayo sang distance pananawan mo da do isa ka dupa na lang ang tubang Action Art mo. Correct. Kag may ara nagidi ako may ara kaya sang may ginagamit na sila nga ang accuracy niya bla kundi ito nakasentro ang target niya, iguon niya gid Yes, Action Art, no? Pagtikang pa lang to sang biktima, ang dalagang sang lupad sang balaya, hindi ginina segundo, sabi kadasig lang gin Action Art mo. Dasig lang na iya. Ang dasig lang na iya. Kaya mismo gani ang gwardya, ang balya, nagsagiyong lang sa kilid ko, sir. Sabi ko kung ano lang, pagbalikid ko, nag-uy-uy na ang boss namon nabi. May mga huding-huding man Action Art nga may nagapamangko paano yan nabalaan nga ang nagwa to si Marton na to. Kaya kung nang taon mo sa distance, although nga masanag ang suga, may mga poste, may ara suga sa building nga ini. Kung distansya, ang vision mo medyo maliwat yung Action Art mo. Okay. May nagambal ba si may ara gapungko sa tabok pagintudalan nga nagatawag sa suspect. Kag nagambal, ara na siya. Manugwa na siya. Gamo ng mga pananawan sang... Hindi na malayo iya. Hindi niya malayo nga pwede na matabo. Yes, Action Art. Ina nga istorya, batian ko malana sa mga tricycle driver, di subong nagalantaw. Kaya sila may kaugalingon man sila nga mga analysis, Action Art mo. Siling ko pwede man siya tuod, no? Nga may connection di sa tubang mismo gid sa tabok dalan. Nga nagatimbre or using cellphone abi, nga nagahulat Action Art, no? Nga ara na ang biktima. Pwede man lang reaction, Brian. Kasi earlier siyang natabo ang insidente, namarkahan na siyang daan, nabalaan na bisan na nasuksok ya, ano oras sa usually gagwa da. Kaya hindi niya ginhimo iya in just overnight Kabalo ko may plano niya kung mo ni. Yes, Action Art. Kay ang ginhimo di dubulubudlay hindi ni usual nga pagwa sang biktima dahil mo lang kadumog dang agasakay sa motor abi riding in tandem. Patay man kay kung riding in tandem ka palapitan mo to siya ang tiruhon, may gwardya mga daan kundi makabalos gito. Possible gid Action Art kay gwardyado man siya mo. Way labot ang gwardya sang building, may personal sa iya. Gwardya pwedeng si bandit duha pero may takabalos ang iban pagid Action Art, no? Okay. Ipabati ko, gamay ang tingog sang guard, at least may confirmation kita nga halin sa ilang ining aton nga gina-report, halin pa kagabi tubtob ni Action Art. Pag kuwan ganina mo gawa si Marton, akong gabi ng gate, and ayon, siya dito nag-application sa lakyan. Dire din ko ng ano ko dari, ba? Darap yung bodyguard, tawag lang ko na doon, tanda si Marton lakaw na. Muna yung nakadungog buto, dungog buto ka usa, muna yung nadunggan ako nga na si Marton to agay-agay. Paglayin na ako, magpalingkod na na, king tamang sira ko.
ako po kung sir, ano ba? Garo sir, duwa lang kasi tingo. Muto dahil nga, dito ko pulod, tawa ko sir ang dutan nga. Sir, sabang sir, kay sir matong di ko sir. Wala. Eh, nabot sila. Muto dahil nga, kirandutan na ako. Mara ko. Hindi na po makita sir kay kaubo mo ko sir. Balik may basta kaya nag-agree na siya, nagbarog kasi sa arabas yung importante at ito. Kung hindi ko story, ano na rin siya tapos, agay. Eh, kining usa pa siya dire sa iya ng bodyguard dari ko siya pagbot pasalba ba kung siya iya ng bodyguard o niya kay na sumbot sa kuya hindi na ko makunen kung tao ako nakita diyan kapag yung gitawag yung bodyguard si Marton o ako ara tapos yung bodyguard kaya ako kabati daw sa usa basta kay ang akong gikuan ng iyang bodyguard kung gitawag ang nadungog sa akong kawan dito dito ko man buto ang gikan dito sa Rubin ay dari ka nakabuto mato pa sa kawan dito jud ang buto dito dapit sila man dito ticket makita kay wa mo ka magunahuna jud nabay ko nang ang muna kung kuan nga iyang bodyguard nga gitawag na ko kay Martin Blaka kinaya uniform dire pa nga ulo yan pang office ako dagan ba kay hapon alas 10 na magugo ikaw na madagan mo ganina man sa pareho sa Martin pareho share na dito sa lakin sunod na motor Ini lu kata, saya pika sana dito sa may hospital ba? Karon ako diri ron, last stress. Or leader ako diri di kiring nga. Parehan, kami nga lagi may ano tawaro. Dili mo ko diri ko. Sa parte ko diri, ating ko media raman pa ako na jud sa tunga ng gwardiya. Yan hanhi ko diri, lugar ko yugar na ko sa bagay. Okay, abrihan akong gate more. Abri na ko, abri ko sa lakyan. Diri natin din po tawag na ko iyang bodyguard ng mato mula ko na. Action art ang portion ina sa interview naton sa gwardiya. At least, iya to yung statement, mo itong experience siya na gid, nga siya mismo aras tupad ni Martin Cue. Marton. Yes, Marton Cue. Yeah, Martin Cuyas Action Art, no? Kag ang ining gate gani, close ini. Kati, given nga last 8 na sang gabi, so, sirado, di kay mapuli na siya, buksan. Pero gina-check tagid ko na no, gining matod nga version, sini Okay. kay naman istoryaman kita diri, hindi pa to siya tani magpauli. Sa isa ka version diri may kuwaon na siya nga dokumento or papilis abi. Saya sini nga salakyan pero na sa pulis ta gina makuha ang matod sina ang nakuha naton diri gwardiya kag pila ka mga kilala na kinakilala naton gabi diri na istorya naton. Okay. So kagabi mismo las 8 gintiro siya, las 8:05 nag-abot sa San Carlos City Hospital. Gintinghuan pagidman nga i-revive galing kiti sa patal niya nga igo sa dughan action na art pagid ka luwas ang biktima sa kamatayon no kagabi ti ari di mga dlagko nga mga opisyalis sa San Carlos pero sila mismo hands up sila sa paghatag sang ilang komento kiti respeto sa family action art no pero kagabi nalabot naton si Police Lieutenant Roby Orita awaring Deputy of Police sang San Carlos kag ari ang iya sining palayag initially action art sa ila initial nga pag-imbestigar pagid ini otoridad na gid mismo action art. Tiruhan si Sir Mariano Antonio Cue, known ni siya as Martin Cue. And then wala pagita sang concrete nga sir kung pila gid iya edad. Ang edad ni action art 62 na ni siya. Kag sa mga alas 8:05 ng sinilang ni gabi, indala siya sa San Carlos City Hospital but was declared dead on arrival by Dr. Jose Perez Jr., ang attending physician. Ang napagit ka, kay based naman ang result sa iyang autopsy or any medical results. Basta ang initially kaganina, may igo siya somewhere sa may tughan nga bahin sa Iyalawa. As to the suspect, pa naton subong ang identity kag kung sino din sila kay wala pagitlas ang may nakuha
kung as to the suspected sa motibo. Amo pag ginang aton niya dapat i-prove kay under investigation pa man siya, so we'll disclose kung ano ang maging result sang aton niya investigation. Ano nga armas ang ginagamit, ma'am? As to the firearms use, wala pa gid sang konkreto man niya ano gid na result. May nag-allegation ni Sir Martin sa Si Sir Martin isa siya sa known personality diri sa San Carlos. Siya ang Vice President sang Emerald Corporation na siya sang nagakalain-lain niya private individual. So, and then siya man na ang tawag nato niya advisor sa provincial capital. Kung may mention sniper, anong possibilities na? Hindi sa pagid ano no, pero one of the angle nga ginalantaw naton kay wala sang may nabatian gid nga klaro nga lupok, ano pa wala naka-react daan ang iya nga mga bodyguard. Sino yung mga security mo sa May ara siya nga security, pero wala amo ganing hambal ko, wala gid ka wala batian ang lupok, ano pa wala sila ka-react dayon. PNP personal yung May private ano na sir. kayo sa public official. So, Subo ng status, ma'am? Anong matabok rin? Decision? as to the family, wala katakabalo kung ano gid ang ano sang family kay gusto nila anay sa subong magpabilin niya private ang ilang status. So, wala po nga silang istorya, ma'am, sa police? Wala pagid. Wala man motive, basta po nga? Wala pagid kami nakuha. So mapaabot lang siguro kay undergoing to nga ng atan niya. Action Art, tamo tong palayagman sang Deputy Police sang San Carlos PNP. Angot sini. So this morning, ginaangan-angan nato nga may preskon abe, pero Why na kakadto si Sir Palge? si Police Colonel Palge, ara kagabi, Action Art, nagabot mga launa, gurusang kagahon. Pero subong wala naman suko ang nabilindri, no? Sa siniman tiniyon. Ang suko kagabi, ari na ni sila. Hasta maglas 3 sa kagahon, las 4. Nagsaksi kita sa ila sang pangitaay sang mga ebidensya dire. Tingala kami nga way ginakuha ang cordon dito kay sininga aga. Ginbalikan nila ini kag liwat nga gin-check ang area. Action Art, no? In fact, kalin kay na mga alas 7 imedya hasta subong manog alas 9 na padayon gihapon ang ila sining pangusisa diri Action Art. Bisan ang mga puno sang kahoy ding distansya nakatama ginakadtuan nila. Okay. Kag ginapangukay diri basi may nabilin abi nga kun ano nga mga bagay nga magamit abi nga pwede ma-trace ang mga suspitsado. Action Art, no? So why pagidman kita makita basi may nakitaan sila dira, walang lang naton diri na siplatan sila kayang area kalapad. Action Art. So nagalaom kita this morning basi mara sang preskon si Police Colonel Palge regarding sini iti ara man siya kagabi. Action Art, no? So muna ang pinaka senaryo diri sa syudad sang San Carlos. Action Art. Pay pagid may establish ni kung bala may pamahog sa kabuhi niya, may mga death threat siya bla, kung ano, no? Wa ay Action Art kay kagabi si Orita ginpamangkot man naton kung nakapa-record ini nga mo ni na may pamahog. Bayo wala gid sila na kabaton sina nga record abi way pa nagkadto lang station. Amo na kakilibot gilang si Action Art, no? Nga hitabo diri sa syudad sang San Carlos, no? Ang ining area Naligid ato nga gani dumduman mo tong mayor ganito ga-attend sa ila flag ceremony ito nga dito gani gintiro ka sniper man to. no sa Kalbayog to bala mo, di ko magsala. Sus. Ato nag-flag ceremony ato. Oo, nagatulotindog sa Kakugnan man to nagposting ang suspect. Gabi, no? So, yes, Action Art. So, amo na ang senaryo sa sininga mga tiniyon, ginatapos-tapos Why sa niya si lalitan. Mr. Marton Cui katilaw nga daw nangin elected official, no? Wala Action Art. Why gini siya? Do Bali- appointed lang abi do pareho sini. Dira sa consultant sabi Consultant. sa hospital operation. Okay.
sa probinsya, pero well known din man siya nga behind di siya political career niya dire, behind the scene lang siya with former first district congressman Jules Ledesma. Oo, mo malang nang aton nga nabatihan sini sa iya action art kagti Aryo, dali gid lang bla kay makatadi gamay nga tingog sa taga San Carlos kiti taga dire gini sa ila mo. Kung anong ila pagkilala kay Mr. Marton Cue, no? Check na ton diri mangkot tadi sila kay para anong ila sining pananawan. May aga, may buntag nyo diya, taga Action Radio ko, sir. Pero kamaro ko mo Bisaya, no? Mangutana lang ko, sir. Unsay pagkaila ninyo? Di na pa mangutana sa event kahapon, mangutana ra ko sa pagkaila ninyo ni Sir Marton. Sa pagkilala ninyo niya. May isang tao, sir. Ay, good. No, may sir. Kay siya, usapan na ako siya kaamo, sir. Ay, iya kang karon sigir ka gyapon niya. Wala na, sir. Wala na, sir. Unsa Tapos sabi, mahapit na ko mo retire. Oh. So, mingon ka mayong amo unsa iyang binuhatan, sir? Ninyo? May naman siyang panggawi. Kung sa'y pangiwan niya, muhatag na siya dayon. Raglaw mo din na, no? Wala yung problema, sir. Kung mudoon lang kanya, sa problema, tabangan nga kanya. Kami, di may damon ilan dyan si Sir Marton, ilan na mo sa name ra, pero unsa sir yung hinayon ni siya musulti, hinayon mo mo. Hinara kay sir, gamay ra po siya tao, sir. Hinara kay siya. Regulay kontra. Hinara siya. So, unsay mong paglantaw sa hitabo, gano'n na? Sabi pa may balong. Nakuha kami, sir, nakuha kami, sir, ba, na tingala kami, sir, nga mo na kita mo. Kalit kayo. Kaya kayo pangitabo. Unsay trabaho ni Madira diya? Mason, sir, mason kag sir. Sa Gamboa mo? Sa Gamboa, dati, sir, sa Gamboa ako. Karon wa. Pero karon wala na. Mga pila po ko sa tuod diha, no? Sa Gamboa, mga either 2 years, dahil gi-absolve ko sa San Luis Realty, kay kumbayan naman sila, sir, God. Pero wala ko sa dungog na yung mga tao nga nagkumog-kumod niya ba? Wala man din, sir. Wala man din, sir. Kay sa trabaho, sir, wala mo kapatid nga si wala man. Salamat kayo, no, ha? Sige, taga sa din ka dong, taga sa Barangay ra. Barangay Guadalupe, sir. Barangay Guadalupe. Abi na kung na-lockdown dito, okay na? Sa proper, sir. Proper. Pero kamo sa gawas-gawas. Sa Jikid Kalayo nga kasi wala. Okay, sige. Salamat kayo. Action Art, residente sa San Carlos. Nami si mo pamatian, may kon karayaan lang tanay kabalo ko magsulusugpon sina pero ko magamon at ti kuan ko. Hands up ko sina iya. Kung magkaraya, ti disgrasyaman ko da. Ingon sa kuang Uncle Man dito nung nalingaw siya maminaw sa tuang Bisaya. Nindot pamatian. Bitaw, bisa. Pero sa tinuod ng dugay ko San Carlos. Kuan ako go DJ ko diha sa radyo natin karon. Pero nato ko sa Bacolod. Lain kung gaan ngayon ka nila narunog pamahaw. Action Art? Siling ko lain mo ayaw narunog pamahaw. Okay. Anyway, base makaroon si Sir Palgi because this is a serious case nga gusto nato ni Baloon kung ano ang investigation sa kapulisan. Yes, Action Art. No? Kumadumduman sa ito matag Palmati last year, may isa diri ka barangay Kagawad sang barangay 4 ata, di lang ko sure, no? Fuentebel, yung apelyedo Isa ka negosyante, riding in tandem man ini. Sa kilidalan man Action Art, gintiro man, isa man ka public official man. Action Art. Jocampo, si Bubo. Nobo Jocampo. Medyo kailan ako to kay barangay official sa barangay 4 sa San Carlos Action Art. Gintiro man to riding in tandem to sa iya Action Art, no? So, kung natawo naton ang personalidad ni Sir Cue, kilala siya nga major political operator, no? Kag leader sa first district sa Negros. Yes. Very close ally ni former Congressman Jules Ledesma. Yes, Action Art. Subong tiara man siya connected with the province as an advisor or consultant ni Gov. Lacson. Yes, Action Art. Pero how true is the report nga may plano siya kung magpapili sa Tubuso sa May 2022 election? Mangutana to diri bila. Nang koy pangutana gamay ra depende ra nimo masabat matubag nimo dili. Nakadungog mo na iplano si Sir Marton mo pa dagag mayor dito sa Tubuso. Nadungog mo na. Wala man ko kabatian na, sir. Wala ra. Taga Barangay 1 man jud ni siya, no? San Carlos. Taga diri naman dito sa San Carlos siya. St. Vincent. Oo. Wala ka dungog si Sir Action Art, no? Why man niya si Sir Marton Cue, mga record abi,
nga ginlakip ang ngalan niya with all the issues bala may ara sa kung ano man nga aspeto nga nagwa ang ngalan niya bing nga ginlakip siya o ginulamid ni siya nga posible amo ni ang mangin start sa pag-investigate sa pulis. Ida action art way tagid mapamangkot kagabi kay si Madam Orita abi puro wala Limited man pa mo, lang no? action art mo. Mhm. Oo, namangkot tagadi ko nakaparecord ti wala man. Halos Okay. siya mismo actually ga-wave sa aton nga hindi gid siya maghatag kung tani isang initials. Mhm, Ito kahilaw pagid sa investigation nila pero napilitan lang to siya kay tinag-ayo man ang katapos sa media. Ngalin pa sa Bacolod abi nag-travel dire kagabi para makakuha lang gid sa initial investigation. So as to sina action art try naton nga walabot karon si Police Romica Palge, Colonel Palge regarding sina action art no kung anong posibleng naangot di ang ngalan niya sa sina action art no. Sige. Si Sir Marton diri Sir ilhan naman jud negosyante no negosyante mao man ang iya pangalan diri gid no negosyante political allies amo na action art pagkilala diri kay Marton Cue. Actually ngalan niya is Mariano Antonio? Antonio. Mhm. Mariano Antonio Aka Marton Cue, action art. Do pariyo na silang Jo Marie Valderrama, medyo lawig mo. Jose Maria Duterte Valderrama. Si Jo Marie Vladis Babaw? May Duterte siya apelyido. Duterte, Jose Maria Valderrama. Amo gali na, may Chan pagid, no? Duterte, man yan nalakot ko to yaman. Ang utod ni Mr. Marton, amo niyang ga-interest sa politika. Nga Okay. subong konsihal diri sa siyudad sa San Carlos. May utod siya? Si former barangay kapitan, sang Palampas. Tapos nag-board member ni siya kay nag-EBC president, Yayamok Sunart. Okay, amo na dumduman ko may ngalan, gali si una nga Cue, nga board member. Amo na siya action art. Tapos subong nagkonsihal diri sa siyudad sa San Carlos. Ano ganin na yung minaya? Di magsala daw Mark action art mo. Mark Cue? May hando-hando si Manong diri. Maugin ang pangalan action art. Amo na siya. So kagabi actually na istorya siya ni Action Marlon. Pero tiyan mo na nag-aayo nga hindi lang sila mapagwaan na in statement regarding sining kitabo sa ila sining utod action art. No? Even si Mayor Rene Gustilo nag-attend kita kagabi. So nag-aayo man siya. Kagiban pagid nga mga official nga suod diri sa kay Sir Marton ti alang-alang sa action art. Kag mismo ang family nag-ayo nga i-private lang ano nila ang ining hitabo action art. Lat-lat Sige. punta. Basi magpagwa sila sang statement sooner abi regarding sini action art. Sige. So direkta diri sa siyudad San Carlos ti subong kita ko mga tao di kani huy-huy ang abaga action art. Kay kabalo ka si Sir Marton katapo panan action art kung may pangayo ka bulig sa congressional office bala ni Ledesma, isa ginisaya ang ginakadtuan dira kag among nagapirma action art. Ang ining mga balayran sa hospital, diin ka man diri sa first district, mangayo kada bulig, kadto ka sa iya action art, ikargala na to sa hospital sabton ang pila ka percent abi sa congressional office. Si Marton ang may say dira kay siyempre ang congressman ato tiya sa kongreso, siya diri sa congressional office sa first district ang nag-amuma sa publiko pero amo na suliton ta behind the scene lang siya kumbaga sa opisina lang gini siya action art hindi mo siya makitaan any mga activities abi ara gid man siya pero talagsa sa Malaka ang iya bulig lang gid nga bulig sa tao mao na nong no pangatag kwarta gamit ang gobyerno sa naghando si Manong action art no so muna ang senaryo si Matinion diri karon dungagan ta kuno pagin masagap naton diri sa area action art direkta diri with action John Diaz, action Nixon Tahom. Ini naman sa action Brian Moda nag-report una sa balita na sa action sa Bacolod, action radio. Action Hotline. Wala gihapon siyang na-establish ang PNP kung sino ang responsable sa krimen. Ano ginamadalom nga motibo? Sino bala ang may kaugot, may kaakig, kag nanong rason sa pagpatay kay Mr. Marton Cue? Ina mangin misyon pa karon kag ginatutukan sa ngaton kapulisan. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio.
Radyo. Aksyon Radyo. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala.
Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan.
Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Ayos, alas 9:12 na, oy damo mga ginapang share diri sa ato, no? After sining incidenting nga pagtiro sa kay Mr. Marton Cui. No, may nagguluwa man din nga mga report. Actually, mga old clippings ang balita. Kaling hulaton lang namon guro ni Sara, no, nga mag labot ni police ang investigation nila, no? Pelton Lipora
Monitor from Pasay City. God bless, Action Art. Ang Northern Negros, hindi ko familiar sinaday, no? Ang Northern Negros, kay taga South ko, pero nabatian ko ni ngalan ni Mr. Marton Quinn, no? Since nga lapit man siya sa pila ka mga public figures o public officials kag sa province, kini bilang butang mandira nga consultant. Action Hotline. Maria Victoria Paredes Ngo sa San Diego, California. Gamonitor siya. Carol Montoya, good morning. Gamonitor man sa National Printing Office sa Quezon City. Si Krista Kerry Paul Javier Tanatan, good morning man. Silinga Porti man kasubo, nagkalatabo sa kay Mr. Marton Cui. Kelly Jelly, gamonitor man, dira, saya ginabtangan, ginatamyaw yaya si Mr. B-Boy Art Villasor of CMO Sectoral kag sa family ko sa Pandanon, DSB. Salamat, Dayna Magbato, Malabago. Good morning. Silinga, tanong ko lang po, sir, may biyahe barko Bacolod to Iloilo at ano ang requirements? Wala man niya so far di sa aton, no? Importante lang para safe may espas ka lang, pero do why pa man free tayo to travel no? Diri sa aton sa unhampered ang pag-travel di. Basta tayo within Region 6 ka lang. Araman Baldomero Cervantes, good morning. Thank you. Action Hotline. Salamat kina, no? Love Caniedo, Bilin Salaw, Baldomero Cervantes, watching from MB Nord, Corona from Germany. Germany ni si Baldomero Galeo Cervantes. O may nga agad ra sa imo, ano oras na sa Germany? Action Hotline. Salamat kina, no? Gamonitor man siya sa Germany siya subong. Ariman si Eva Gradas Baterna. Jocelyn Liboon Dispuho, Panga RR Reginio, Originio ni siya. Vivian Rivera, Toto Andro Wanitis, ang classmate ni Akson Day Bukayan. Toto Andro, may nga gada. Erwin Gonzalez, Araman Joval Trinidad, sir, good morning. Paring Sindoy Ransi, salamat man. Rihimio Bermilio, Merna Onofre Cloud, Christine Minies Villalobos, Beth Kiatson sa Bacoor, Cavite, good morning. Judith May Kaalam o Kaalim Jersa Articuna, Jimwell Caniedo, morning. Salamat dira sa inyo. Nang iban karon na lang palihog kido alang-alang nagidang tiyempo nato, no? Ang sa Bacolod City Government Center, siguro sa udto may update kita ni parte na sa pag-roll out sa vaccine. Sining additional Sinovac nga nag-abot diri sin-oning target. San-o ini dapat tapuson, no? Kag pila pa ang nabilin in terms sang mga medical workers nga dapat bakunahan sang COVID-19 vaccine. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor and senior health scientist of the Life Extension. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo
Aksyon Radyo. Pagkulong kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw. Reaction coming from the provincial officials who ay pagid sa Philippine National Police. We are trying to contact sa kay Colonel Palgi pero why gid sang kwan pa no sang matag nga statement. Ongoing pang ila sining ginahimo gihapon nga follow-up investigation. Subo-subo manino kung may krimen nga magluntad ang kahinay bala kahinay sa pagsulbar sa krimen hindi lahog man hindi mo ni man pwede mapadali-dali lang kapin pagid sa kaso ni Mr. Marton Cui no din kakita imong ginlutang siya sinubla magdahom nga ara pa mismo sa guwa lang sang opisina niya. Action Hotline. Ayos why pagid no kon san mapresko ni ang PNP ina pang aton balantayad. Ang ako lang ginapaybalo sa inyo ang update karon sa Bacolod City Hall in a short while na lang sa Action BBB program. Ang ako lang ginayo sa inyo Aryo para magbakod ang immune system nyo bala kag resistant pagpangalagad. Di ba nga ma-update karon sa Action BBB program. Action Artayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio!